Denizin ortasında hareket eden bir gemi düşün. Üstünde pist var ama bu pist normal bir havaalanı pistinin yanında neredeyse yok gibi. Gemi sabit değil. Rüzgar değişiyor, güverte yükseliyor, alçalıyor ve hafifçe yatıyor. Ve Bayraktar TB3 bu hareket eden zemine inmek zorunda. Asıl olay sadece kısa piste inmek değil. Pilot kokpitte değil. Uçak gemiyi görerek, ölçerek ve kendi yaklaşma koridorunu sürekli düzelterek iniyor. Bugün TB3 sisteminin TCG Anadolu'ya nasıl indiğini, kısa piste nasıl kalktığını ve geminin sistemiyle nasıl konuştuğunu adım adım çözeceğiz. Çünkü burada mesele bir SİHA gösterisi değil. Hareket eden bir gemiyi uçuş sisteminin parçası haline getirmek. Normal bir uçak inişte iki şeye güvenir: uzun pist ve sabit zemin. KCG Anadolu güvertesinde ikisi de sınırlı. Güverte kısa, etraf deniz. Gemi ileri gidiyor ve üstündeki hava akışı sürekli değişiyor. Bu yüzden TB3 klasik bir uçak gibi davranamaz. Kısa kalkış ve iniş, yani kısa mesafede kalkış ve iniş kabiliyeti burada devreye giriyor. Kanat yapısı, düşük hızdaki kontrol, iniş takımı ve motor tepkisi birlikte çalışmak zorunda. Kalkışta geminin ileri hızı ve kalkış rampası uçağın havaya tutunmasına yardım eder. Ama iniş daha acımasızdır. Çünkü inişte rampa seni yukarı itmez. Uçağın dar bir noktaya, doğru hızla ve doğru açıyla temas etmesi gerekir. Kısacası gemi pistini büyütmüyorlar. Uçağın düşük hızda kontrol edilebilir kalabildiği pencereyi büyütüyorlar. Bir havaalanı pistine inerken pist hareket etmez. Ama gemi denizde 3 farklı şey yapar. Öne arkaya salınır, sağa sola yatar ve dalgayla yukarı aşağı hareket eder. Bu yüzden TB3 için hedef nokta sabit bir çizgi değildir. O çizgi her saniye yeniden hesaplanır. Otomatik iniş sisteminin zor kısmı burada başlıyor. Sistem sadece güverte nerede sorusuna cevap vermez. Birazdan nerede olacak sorusunu da tahmin etmek zorundadır. Turdef haberinin aktardığına göre Baykar, TCG Anadolu için geliştirilen otomatik iniş sisteminin haberleşme ve görüntü işleme bileşenleriyle çalıştığını gösterdi. Yani TB3 güverteyi yalnızca uzaktan görmüyor. Onu uçuş kararının parçası haline getiriyor. Bu yüzden iniş, düz bir çizgide alçalmak değil, hareket eden bir hedefe kilitlenmek gibi. Burada en kritik yanlış anlaşılma şu: İnsansız demek, sistem kendi haline bırakıldı demek değil. Tam tersine, karar zinciri daha hassas hale geliyor. Görüntü işleme sistemi güverteyi, yaklaşma çizgisini ve referans noktalarını takip eder. Haberleşme tarafı gemi ile uçak arasındaki bilgiyi taşır. Uçuş kontrol sistemi ise küçük düzeltmeleri sürekli uygular. Rüzgar değişirse açı değişir. Gemi burnunu farklı konuma alırsa yaklaşma yeniden ayarlanır. Hız fazla düşerse uçak güverteye ulaşmadan enerji kaybedebilir. Hız fazla yüksekse pist bitmeden güvenli temas zorlaşır. Bu yüzden o kısa iniş anı yüzlerce küçük düzeltmenin toplamıdır. TB3 sisteminin soğuk ve zorlu hava şartlarında bu sistemi göstermesi önemli. Çünkü deniz üstü operasyonun gerçek sınavı, şartlar değiştiğinde sistemin hala tutarlı kalmasıdır. Bu hikayede TSG Anadolu'yu sadece üstünde pist olan bir gemi gibi düşünmek eksik olur. Turdef haberinin Advent entegrasyonu haberinde anlattığı kritik nokta şu: Bayraktar TB3, geminin savaş yönetim sistemiyle entegre ediliyor. Advent sistemini geminin sinir sistemi gibi düşünebilirsin. Radar, sensör, komuta, görev bilgisi ve deniz üstündeki diğer sistemler tek bir ağ içinde anlam kazanıyor. TB3 bu ağa bağlandığında geminin üstünden kalkan bağımsız bir araç olmaktan çıkıp geminin görüşünü genişleten bir parçaya dönüşüyor. Bu videoda savaş kısmına değil, mühendislik kısmına odaklanıyoruz. Çünkü burada asıl ilginç olan şey şu: bir gemi üstündeki kısa güverteyle sadece kalkış noktası değil, aynı zamanda uçuşun veri merkezi oluyor. TB3 sisteminin TCG Anadolu'ya inmesi teknik olarak sadece bir test değil. Türkiye'de yorum çıkarmasının nedeni de bu. İnsanlar bu görüntüye bakınca iki şey görüyor. Bir tarafta yerli savunma sanayi duygusu var. Diğer tarafta gerçekten garip bir mühendislik problemi var. Kısa pist, hareket eden gemi, pilotsuz iniş. Konu sadece biz yaptık diye anlatılırsa propaganda gibi olur.
Sadece teknik anlatılırsa kuru kalır. Doğru soru şu. Bu sistem denizin ortasında hareket eden bir hedefe inmeyi nasıl hesaplıyor? Cevap, 3 yerde birleşiyor. Uçak düşük hızda kontrol edilebilir kalmalı. Gemi inişin aktif parçası haline gelmeli. Otomatik sistemde güverteyi sürekli okuyup küçük düzeltmeler yapmalı. Bu yüzden yorumlarda yalan, imkansız ya da siyaset kavgasına girmek yerine bence daha iyi soru şu. Bu iş siyasete alet edilmeden sadece mühendislik tarafından bakılınca en zor kısım neresi? TB3 sisteminin kısa piste inmesi mi? TCG Anadolu'nun hareketli güverteyi bir sisteme dönüştürmesi mi? Yoksa otomatik iniş yazılımının o güverteyi saniye saniye takip etmesi mi? Yorumlara tek kelimeyle yaz. Uçak mı, gemi mi, yazılım mı?